Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay'da 5 Ağustos'ta başlayan orman yangınının Ramazan Bayramı'nın birinci gününde kontrol altına alındığını belirtti. 2000 hektar alanın etkilendiği alanda ağaçlandırma çalışmalarının başladığını kaydetti. Yangından 2000 hektar alan etkilendi ama yanan alan derseniz 1000 hektarlık bir alanda yanmış orman envali var. Ramazan Bayramı dolayısıyla Hatay Valiliği tarafından düzenlenen bayramlaşma töreninde gazetecilere açıklamada bulunan Adalet Bakanı Sadullah Ergin, yangının kontrol altına alındığını ve soğutma çalışmalarının sürdüğünü söyledi. Yanan bölgenin orman vasfını yitirmesi nedeniyle de ağaçlandırma çalışmalarının başladığını ifade eden Bakan Ergin, Orman Genel Müdürü İbrahim Çiftçi'nin de 2 günden beri Hatay'da bu çalışmayı yaptığını söyledi. Bu yanan yerlerin bir karışı bir yere gitmez. Daha seri şekilde ve bölge halkına daha faydalı belki türlerle de desteklenerek Amanoslardaki yanan yerler kısa sürede telafi edilecek. Hatay'ın merkezi ilçesine bağlı Gülderen, Dikmece, Oğlakören ve Alahan köyleriyle Karlısu ve Karaali beldelerinde etkili olan orman yangınında 2000 hektar alanın zarar gördüğünü belirten Bakan Ergin, yoğun bir şekilde soğutma çalışmaları devam ediyor. İnşallah hava muhalefeti olmazsa kısa bir süre içerisinde tamamen söndürülmüş olur. Şu an için önceki günlere göre daha iyi durumdayız dedi. Yoğun bir şekilde soğutma çalışmaları devam ediyor. İnşallah hava muhalefeti olmaz, kısa süre içerisinde tamamen söndürülmüş olur.